ocupa e lugar cu un dia m'a duna bo den mi curason pa bo por dirige riba un dia special nunca mi por lubida con bo a yega na mi bida y pa transforma mi bida di un bida di dolor pa un bida di amor y cu awe mi tin goso. Oh sí. Ta bo ta Jesús cu ta biba den mi bida cu ta briya cu esplendor den mi curason. Ta bo ta Jesús cu ta biba den mi bida cu ta briya cu esplendor den mi curason. Nunca mi kier separa di bo, semper bay mi keda cerca bo. No tin nada mas dushi cu amor. Ay, ta bo. Ta mi amigo y mi kier mas di bo amor. Mi alma ta sediente di bo spiritu fiel, mi'n por biba sin dje. Nunca mi por lubida con b'a yega na mi bida y b'a kita mi tristesa y cambi'e den alegria. Nunca mi ke separa for di bo amor y bo calor. Jesús, bo ta mi goso. Oh sí. Ta bo ta Jesús cu ta biba den mi bida cu ta briya cu esplendor den mi curason. Ta bo ta Jesús cu ta biba den mi bida cu ta briya cu esplendor den mi curason. Nunca mi kier separa di bo, semper bay mi keda cerca bo. No tin nada mas dushi cu bo amor. Ta bo ta Jesús cu ta biba den mi bida cu ta briya cu esplendor den mi curason. Ta bo ta Jesús cu ta biba den mi bida cu ta briya cu esplendor den mi curason. Ta bo ta Jesús cu ta biba den mi bida cu ta briya cu esplendor den mi curason. Ta bo ta Jesús cu ta biba den mi bida cu ta briya cu esplendor den mi curason. Mi Jesús, mi Señor, den mi curason. Ta bo ta mi amigo. Por la sangre del Cordero Redentor, llévame al lugar santísimo. Tócame, límpiame, heme aquí. Señor, llévame a tus atrios, al lugar santo, al altar de bronce. Señor, tu rostro quiero ver. Pásame la muchedumbre por donde el sacerdote canta. Exalta bo nomber, Jehová. Nos ta duna bo alabansa, nos ta duna bo adoracion, Jehová. Bo ta maraviyoso, Señor. Bo ta digno, bo ta grandi, mi Rey. Bendito sea Jesús di Nazaret. Oh, santo, santo, santo ta Señor. Aleluya. Oh, gloria a Jesús. Amén. Bon bini den cas di Dios den tarde aki. Alabanza al Señor. Y sabi cu Dios ta aki dan presente. Bienvenido na Kai Bon Dia na Momasa. Kone ke bon dia na Momasa. Aleluya. Y tambe mi ke saluda tur esnan cu ta sintoniza nos. Dios bendiciona bosnan ricamente. Camina bo ta den momento aki. No ta importa distancia. Pasobra Dios no conoce distancia. Su poder por yega te camina bo ta. Amen. Solamente habri bo corazon. Solamente ta dispuesto y kere cu Dios ta akinan presente. Mescos cu ta akinan hunto cu nos. E ta aki, e ta aya. Camina bo ta tambe. Habri bo corazon. Cuminsa clama na Dios. Cuminsa yama na bo Dios. Entrega Dios bo carganan. Entrega de bo hogar, bo famianan. Cualkier situacion bo ta pasando. Entrega Dios bo situacion den momento aki. Amen. Ban clama hunto, mi rumannan. Yama, yama Dios danki pa e sangre di Jesus. Aleluya. Maravilloso Dios. Bendito sea Señor. Glorificado sea Dios. Tata Celestial, Dios di gloria. Bo ta digno, bo ta precioso, Señor. Bo ta maravilloso. Aleluya. Alabanza al Señor. Maravilloso Dios, aleluya. Tur esnan cu ta mirando nos, tur esnan cu ta scucha na momento aki, sea pa via di Facebook of YouTube, aleluya. Un bia mas, Dios bendiciona bosnan ricamente. Aleluya. Ban alaba nos Dios, ban adora nos Dios. Awe ta dia di Señor. Abri bo corazon, aleluya. Cuminsa busca Dios su presencia hunto cu nos den momento aki. Bendito sea Jesus. Alabanza al Señor. Maravilloso Jesús, aleluya. Bo ta grandi, bo ta precioso, mi Rey, bo ta digno di alaba, Jehová. Bo merece honra y gloria, Señor. Bo merece alabanza, Jesús. Bo merece adoración, Jehová. Tata Celestial, Dios di gloria. Bo palabra ta bisa, Dios te la gloria. Drenta den bo cas, Jehová, cu accion di gracia. Tata, mientras nos ta drenta, Jehová, nos ta yama bo danki, mi Rey. Nos ta adorando bo, exaltando bo, Padre Celestial. Pasobra bo merece mas cu esaki, Jehová. Tata, awe tarde, oh Dios mio, un biaha mas, nos ta reuni aki den, Dios mio, confiado cu bo ta akinan presente, mi Rey. Bo palabra ta bisa nos esaki, Jehová. Ya bo ta akinan presente, Padre Celestial. Ata nos aki, Jehová. Ata mi aki, mi Rey. Ata bo pueblo awe tarde, Jehová. Oh Dios Todopoderoso, nos ta sigui bati, Jehová, na bo porta. Nos ta sigui yama, Jehová. Nos ta sigui busca, Jehová, pasobra bo ta un bon Dios, aleluya. Bo misericordia ta pa semper, Jehová. Santo ta Señor, bendito sea mi Rey, poderoso Jesús, aleluya. Mi alma te alaba, Jehová. Oh, clama na bo Dios y mi rumannan, no keda quieto, aleluya. Papia cu ne den momento aki, e ta akinan presente. Alabanza al Señor, Padre eterno, Dios di gloria. Nos ta yama bo danki, Tata. Danki mi Rey pa e obra precioso, pa e obra grandi, pa e sangre di Jesus derama riba cruz, Padre. Danki Tata Santo, danki mi Rey, cu bo a manda bo unico Hijo Jesus muri na cruz di Calvario, Jehová. Oh Dios te da gloria. Nos no tin palabra, Jehová, pa yama danki, Jehová. Nos no sa con mas pa yama danki, Jehová. Pasobra di berdad, mi Rey, e cosnan grandi, Jehová, e locual bo a haci ta grandi, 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 maraviyoso, Jehová. Danki, danki, mi Rey. Danki, Jesus di Nazaret. Danki bo a entrega bo bida riba cruz di Calvario. Aleluya. Danki p'e sanger di Jesus. E sanger poderoso, e sanger puro, e sanger limpi, e sanger ku ta kita mancha di piká, aleluya. E sanger derama riba cruz, e sanger di e Cordero, e sanger di e Lamchi di Dios, ku ta kita piká di mundo, e sanger inosente, e sanger di Jesus, e sanger di Jesus. Oh, tin poder den e sanger ei, tin poder den e sanger di Jesus. Tin poder den sanger di Jesus, aleluya! Danki mi Rey, danki Jehová, danki pa bo sanger derama, danki pa e sanger di Jesus, danki pa e obra precioso, danki Jehová. Bendito sea Señor, alabanza Jesus, maravilloso Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Jesús. Bo ta grandi, bo ta precioso, mi Rey. Alabanza a Jehová, aleluya. Oh, no keda keto, mi rumannan. No keda keto, iglesia, aleluya. Bendito sea Señor. Glorificado sea Dios, aleluya. Alabanza, alabanza, alabanza al Señor. Sigui clama na bo Dios, aleluya. Sigui glorifica Dios su nomber. E ta kinan presente awe tarde aki. Bondje la na bo mas, aleluya. Si Bondye la, l ap pase nan moman sa, alelouya, ou bezwen mande l, ou bezwen pale ansanm avèk li, kontinye frape nan pòt li, kontinye rele l, kontinye mande li, alelouya, alabanza al Señor. Bendito sea Jesús, Tata Celestial, Dios di gloria, ata nos aki, Jehová, ata nos aki, mi Rey, ata bo pueblo, Jehová, den momento aki, Padre Santo, te rumannan, Dios de la gloria, Tata ku ta mirando, ku ta skuchando, Jehová, Tata, nan ta leu for di lugar aki, Jehová, pero Tata Santu, abo sa ken nan ta. Bo sa, Jehová, lokual nan ta pasando. Bo sa loke nan tin mester, Jehová. Tata, mi ta roga bo, Dios mio, bo bai toka nan, Jehová, unda ku nan por ta den momento aki, Jehová. Bo bishita nan, Padre Selestial, ku bo poder i bo gloria, Jehová. Manifesta bo presensia, mi Rei, o Dios Todopoderoso, Tata, di awe tarde, Jehová, di atarde aki, Padre Santu. Tata, nos ta para den kibrá, nos ta para den brecha, Padre Santu. O, mi ta basha abou, mi ta basha abou awor aki. Den momento aki mi ta basha abou. Tur e altarnan lantá kontra di bo iglesia, mi ta basha abou awor aki. O, kualker altar di bruheria ku ta lantá kontra di bo iglesia, mi ta basha abou den nomber di Jesus. Mi ta basha abou den nomber di Jesus. Tur e fortinan lantá kontra di bo iglesia, rond di bo iglesia, mi ta basha nan abou. Nos ta basha nan abou den nomber di Jesus, den nomber di Jesus, den nomber di Jesus. Aleluya! Tata, bo limpia tur e airenan celestial, Jehová. Kita tur obstáculo, Padre Santo. Oh Dios de la gloria, no tin nada imposibel pa bo, Señor. No tin nada imposibel pa bo, Jehová. Paséate, Espíritu Santo. Paséate, Espíritu Santo. Paséate, Espíritu Santo. Paséate, Espíritu Santo. Bo ta akinan presente. Bo t'ei pa consolá. Bo t'ei pa llena. Bo t'ei pa sana. Bo t'ei pa libertá. Bo t'ei, Jehová. Bo t'ei, mi Rey. Bo presencia t'ei, Jehová. Oh, Jesús di Nazaret. Bo ta akinan presente, Papá. Unda ku bo ta, unda ku bo yega, Jesús di Nazaret. Kosnan grandi tin ku sosodé. Kosnan grandi tin ku pasa, Jehová. Oh, Jehová di la gloria. Unda ku bo yega, Jesús di Nazaret. Milagernan grandi, kosnan grandi lo sosodé den atardi aki, Jehová. Awor aki bo ta akinan, Jehová. Padre Santísimo, nos ta spera algo grandi. Nos ta spera algo grandi, algo precioso, algo maravioso, Jehová. Santo, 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 santo. Aleluya, aleluya. Oh, vence cansancio, vence cansancio, vence cansancio. Dor di abri boca, dor di abri boca, dor di move lenga, move lenga, move bo lenga. Aleluya. Alaba bo Dios, alaba bo Señor, aleluya. Alaba Jehová, aleluya. Alma mia, alaba Señor. Alma mia, alaba Jesús. Alma mia, alaba Jehová. Alma mia, alaba mi Rey. Padre Santísimo, Dios Todopoderoso. Mira bo iglesia, papá. Mira bo pueblo, Padre. Tata ainda, Jehová. E rumannan ku ta na kaminda, Padre. Oh Dios mio, fortalesé nan, Jehová. Bo trese nan, Jehová, un mesun goso, mesun alegria, mesun ánimo, Jehová. Pa nos sigui klama na bo, Jehová. Pa nos risibí huntamente awe tarde, Jehová. Tata awe meinta pa papia ku bo iglesia, pero Tata bo tin mas pa nos awe tarde, bo tin mas pa nos, Jehová. Ata nos aki mi Rey, p'esei Padre Santo nos ta preparando e ambiente, oh iglesia, prepara e ambiente, prepara e ambiente, prepara e altar, prepara bo curason, prepara bo mente, prepara e ambiente, aleluya, pa Dios derrama su gloria, pa Dios derrama su gloria, aleluya. Bendito sea Señor, bisa Señor ata mi aki, bisa Señor ata mi aki, aleluya, oh prepare ambiance lan, prepare kè w, prepare nanm ou, prepare nanm ou, aleluya, paske maten an Bondye pale avèk nou, men aprè midi a li vle pale avèk nou toujou, di Bondye men mwen, aleluya, alabanza al Señor. Oh gloire a Dieu, gloire a Dieu, pouvwa nan san Jezi, pouvwa nan san Jezi, poder de sangre de Jesus, poder de sangre de Jesus. Aleluya! No keda keto, mi rumannan. Alabansa a Jesus, aleluya! Alabansa al Señor. Mi alma te alaba, Jehová. Mi alma te alaba, Jesus. Bo ta digno, bo ta digno, bo ta precioso, bo ta real, Dios mío. Mi espíritu te adora bo, Jehová. Nos ke adora bo, Papá. Nos ke adora bo, Jehová, den espíritu i den berdad, Dios Todopoderoso. Bo ta espíritu, bo ta espíritu. Bo ta busca berdadero adoradornan, Jehová, ku por adora bo den espíritu i berdad, Jehová. Bon Dye se lespri, alelouya. L ap chèche vrè adoratè pou adore li an espri e an verite, alelouya. O, òdone nanm ou, òdone nanm ou, alelouya. Di nanm mwen beni Letènèl, di nanm mwen beni Letènèl, di mon âme beni Letènèl, di mon âme beni Letènèl, alelouya. Alma mia bendicion al Señor, alma mia alaba Señor, alma mia alaba Jehová, alma mia alaba Jesús, aleluya. Bendito sea mi Rey. Alabanza a Jesús. Alabanza a Jehová. Alabanza al Señor. Alabanza a Jesús. No laga cansancio detene alabanza. No laga soño detene alabanza. No laga situacion detene alabanza. No, limi, no limita bo Dios. No limita bo Dios. Aleluya. No di bo prueba. No di circunstancia. Pero glorifica Dios su nomber. Den momento di prueba, circunstancia. Alaba bo Dios. Aleluya. Gradiciele. Yam'e danki. Duna adoracion. Aleluya. Bendito sea Señor, aleluya. Pa limite Bondye nan eprèv, nan sitiyasyon, nan sikonstans w ap pase, aleluya. Pa limite Bondye, di Bondye men mwen, aleluya. Adore li, louwe Bondye, aleluya. Egzalte li, rekonèt li se Bondye, aleluya. Aleluya, aleluya. Bo ta santo, bo ta santo, bo ta santo, bo ta precioso, bo ta digno di alaba. Dios de la gloria, Tata, di atardi aki, Dios mio. Un biaha mas, Papa, nos ta entrega bo Jehová e servicio aki, Padre. Oh Dios, bo tuma control. Spirito Santo, abo ta e doño di e servicio awe tardi, Jehová. Tata, un biaha mas, hasi locual bo ke, Padre Celestial, Dios Todopoderoso. Cada parti di e servicio aki, Papa, hasi locual bo ke mire. Glorifica bo, mi Padre Santo, cu bo unction descende, bo unction, Papa, nos ke mas di dje, nos ke mas di bo unction. Oh, iglesia, abri bo boca, pidi Señor unction, pidi Señor unction, unction pa ministra, unction pa alaba, unction pa adora. Louvri bouch ou aswè a, mande Bondye unction, unction pou ministre, unction pou adore, unction pou louwe Bondye, unction pa alaba Jehová, unction pa canta, unction pa toca, aleluya, unction pa predica bo palabra, Señor, unction pa ricibi bo palabra, unction pou resevwa la parole de Dieu, unction pou chante, unction pou louwe Bondye. Mande Bondye unction aswè a, mande Bondye unction aswè a, mande Bondye unction aswè a, aleluya. Aleluya! Nos ke mas onksyon, nou vle plis, nou vle plis de onksyon, nou vle plis onksyon, Bondye, onksyon, Bondye, nos ke nou vle plis, nou vle plis, aleluya, plis onksyon, Bondye, nos ke mas di bo onksyon, mas di bo onksyon, Papa, nos ke mas di bo onksyon, Jehová. Onksyon pa ministra, Señor. Onksyon pa predica bo palabra, Papa. Onksyon riba cada un di bo yunan, Padre. Esnan, Padre Santo, cu ta sintonisa na e momento aki, Papa. Nan tambe, Jehová, ke mas onksyon. Nan tambe, Jehová, mester mas di bo onksyon, Papa. Onksyon pa adora bo. Onksyon pa ricibi bo palabra. Onksyon pa predica bo palabra. Onksyon pa ricibi, aleluya. Pidi Dios onksyon awe tarde. Mas di bo onksyon, Señor. Nos ke mas di bo onksyon, Jesus. Aleluya. Aleluya, aleluya. Oh santo, santo, santo. Bendito sea Señor. Poderoso, poderoso Jehová. Maravilloso mi Rey. Bendito sea Señor Jesús de Nazaret, Jesús de Nazaret, Yu di David, ten misericordia. Jesús de Nazaret, Yu di David, ten piedad. Jesús de Nazaret, bo ta digno, bo ta precioso, papá. Oh, Jehová de la gloria, bo ta maravilloso, bo ta real, Padre Santo, bo ta Rey di reina, bo ta Señor di señor. Oh, Jesús de Nazaret, bo a abandona bo trono, bo a abandona bo gloria, bo a abandona bo corona, aya den gloria, bo a bini riba tera, papá, bo a bin soporta tur e maltratonan, tur e golpinan, aleluya, bo a abandona bo corona, corona precioso, corona precioso, bo a bini riba tera, bo a soporta un corona di sumpia, aleluya, nan maltrata bo, Señor Jesús de Nazaret, bo a soporta tur e, tur e stranan, bo a soporta tur e golpinan pa nos y na nos lugar, bo a derama bo sanger. Danki Papa, oh Dios de la gloria, Dios todopoderoso, Tata Santu, ata nos aki mi Rey, den atarde aki wa, nos ke mas di bo, nos ke mas di bo, Jesus di Nazaret, Jesus di Nazaret, bo ta bibu, Jesus ta bibu iglesia, Jesus ta bibu, bo Jesus ta bibu, bo Salbador ta bibu, aleluya, bo Redentor ta bibu, Redentor la vivan, Sauveur la vivan, Jesus vivan, aleluya, tumba nan vida, aleluya, e tumba ta bashi, e tumba ta bashi, Jesus a resucita, el a resucita, El a lanta for di e mortonan, aleluya! Oh, santo, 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 alabansa a Jehová, glorificado sea Dios, nos Señor Jesús ta bibu, e ta bibu, Jesús ta bibu, e tumba ta bashí, e tumba ta bashí, e tumba ta bashí, Jesús ta bibu, el a lanta, si el a lanta, el a lanta for di e mortonan, el a bai, el a bai den gloria, el a bai prepara lugar pa bo i pa mi, aleluya! Santo, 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 santo. Pronto e ta bin busca su iglesia. Oh, Jezi vivan. Jezi leve pami mò yo. Li leve, li monte anlè a. Li monte anlè nan glwa. L al prepare, l al prepare yon plas pou nou. Trè byento l ap retounen vin chèche legliz li. Alelouya. Alabansa Señor. Alabansa Jehová. Poderoso Santísimo, maraviyoso mi Rey. Danki Papa pa e promesanan. Danki Jehová, bo a primiti nos Padre ku bo ta ku nos tur dia te na fin di mundu. Danki Padre Celestial, danki mi Rey, bo a primiti nos Jehová, bo no ta laga nos nos so. Jehová de la gloria, lo bo manda otro Consolador, aleluya, lo bo manda otro Consolador, e ta huntu ku nos, e ta den nos, Spiritu Santu, bo ta den nos, bo ta kina awe tarde Jehová. Aleluya mèsi pou pwomès ou yo mèsi pou bèl pwomès yo papa ou fè nou pwomès ou di nou wap ansanm avèk nou oh tou lè jou jiska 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 la fen di mond oh seyè ou fè nou bèl pwomès alelouya ou di nou pap kite nou pou kont nou ou pap kite nou òfelen ou prale men wap voye yon lòt konsolatè wap voye yon lòt pou vin konsole nou alelouya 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 alelouya. Aleluya, aleluya, aleluya. Oh santo, santo, santo papá. Danki, danki, mira e promesa nan. Danki pa e gran promesa nan. Danki pa promesa nan grandi. Danki pa promesa nan precioso. Yama Dios danki pa su promesa nan, aleluya. Yama Dios danki pa su promesa nan, aleluya. Tur e promesa nan ta pa abo, pa mi, aleluya. Danki, danki, danki Jehová, danki pa e promesanan, danki pa e promesanan. Di Bondye mèsi pou bèl pwomès li yo, di l mèsi pou gwo pwomès sa yo, pwomès sa yo, se pou ou menm, se pou mwen menm, di l mèsi, alelouya. Ala w mèveye Seyè, ala w mèveye Jezi, alelouya. Aleluya, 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 aleluya. Oh, den Cristo Jesus, nos ta mas ku vensedor. Den Cristo Jesus, bo ta mas ku vensedor. Oh, nan Jezi, ou plis ke venkè, ou plis ke venkè. Deklara e palabra aki, deklare le parol de Dye. Di nan Jezi, mwen plis ke venkè, mwen plis ke venkè, le mwen plis ke venkè. Si Bondye avèk mwen, ki moun kapab kont mwen? Oh, aleluya. Si Dios ta ku bo, ken kontra bo? Aleluya. Danki papa p'e promesanan. Danki p'e viktoria. Danki p'e gran viktoria. Danki p'e viktoria, Jehová. Danki, Jehová. Danki, mi Rey. Danki, Spiritu Santu. Danki, mi Dios. Aleluya. Bendito sea Señor. Bendito sea Jehová, Dios Todopoderoso. Awe tarde, papá, un biaha mas, mi Rey. Mira bo iglesia, Padre. Mira bo sirbidor, Jehová. Utiliza bo palabra, Padre. E ta solamente un instrumento, Jehová. De bo mannan, Padre. Tata, abo lo us'é manera semper, Padre. Pasobra tin un pueblo ku a bin buska, ku a bin buska un palabra. Tin un pueblo ku mester di un palabra. Tin un pueblo sintonisando, ku ta skuchando, ku ta sperando un palabra. Jehová, usa bo siervo, usa bo siervo, Papá. Bo manda palabra pa nos, pa nan, Jehová. Bo manda palabra pa bo iglesia. Oh, santo, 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 santo. Bendito sea Jehová. Maraviyoso, mi Rey. Pidi Dios e palabra ku bo tin mester. Manda e Bondye pawòl ke ou bezwen an. Di Bondye itilize sèvitè l la aprèmidi a. Paske sèvitè a te yon sèlman, li te sèlman yon enstriman. Yon enstriman nan pla men Bondye. Alelouya. Di Bondye itilize sèvitè a. Di Bondye voye yon pawòl pou ou. Di Bondye ou bezwen yon pawòl. Di Bondye di yon mo. Di Bondye voye yon pawòl. Bondye konnen sa w ap pase. Li konnen sa ou bezwen. Men ou bezwen louvri bouch ou. Pale avèk Bondye. Di Bondye voye yon pawòl aswè a. Aleluya! Si, Señor Dios mío, manda un palabra, Jehová. Manda un palabra, papá. Bo sa, Jehová. Bo iglesia, Jehová. Mester di un palabra. Nos mester di un palabra, mi Rey. Nos mester di un palabra, Jehová. Oh Dios Todopoderoso, usa bo sirbidor, mi Rey. Tata Santu, laga bo palabra, Dios mío, sali ku libertad, Jehová. Tantu bo palabra ta sali, Jehová, toka kada corazón, Padre. Bo palabra ta sana, bo palabra por sana, bo palabra por libertá, bo palabra Jehová por kibra kadena, Padre. Oh Dios de la gloria, de la gloria, Tata Santu, bo ta real, bo ta maravioso, mi Rey. Bo palabra, bo palabra tin poder, bo palabra ta berdad, bo palabra ta e úniko berdad, Jehová. No tin otro berdad, Padre Santu. Tur kos a wòrdu kreá ku bo palabra, dor di bo palabra, Tata. Solamente bo a papia, tur kos a wòrdu eksistí, Jehová. Oh Dios de la gloria, no tin, no tin otro, no tin otro berdad, no tin otro berdad. E úniko berdad ta bo palabra, Jehová. Santu, santu, mi Rey, nos mester di un palabra, nos mester di e berdad aki, Padre. Tata Santu, mira bo pueblo, mira bo iglesia, Padre Santu, esnan awe tardi, Jehová, ku no por ta aki nan presente, Papá, bo sa e motibo, bo sa e motibo, Jehová, Tata, bishita nan, Jehová, unda nan por ta na e momento aki, Jehová, no ta importa, Jehová, unda nan ta na e momento, Jehová, Jehová, bishita nan, Padre, bai toka nan, Jehová, duna nan forsa nesesario, Jehová, pa nan por sigui padilanti, mi Dios. Bendito sea Señor. Alabansa a Jesus. Oh, gloria al Señor. Alabansa na mi Rey. Mi alma te alaba, Jesus. Alabamos Dios, aleluya. Alabamos Dios, iglesia. No queda quieto. Adorere, adorere. Un rato más, un rato más, aleluya. Yon ti moman ankò. Pa rete ak bouch fèmen. Aleluya. Oh, di louange à Dieu. Louange à Dieu. Pouvoir dans le sang de Jésus. Pouvoir dans le sang de Jésus. Aleluya. Bendito sea Señor. Poderoso Jesús. Maravilloso mi Rey. Oh, gloria a Jesús. Aleluya. Gloria al Señor. Al mirar tu santidad, somos transformados a tu imagen. Al mirar tu majestad, de gloria en gloria, cámbianos, Señor. Aleluya. Jesús. Laga nos ta para mi rumannan. Annou leve kanpe, mes frères. Laga nos ta para di aki. Kanta ku henter bo kurason, henter bo alma, henter bo mente. Bendito sea Jesús. A tu imagen. Sí, Señor Jesús. Al mirar tu santidad, Sí, papá, por santidad, Jehová. De gloria en gloria, Sí, Jesús. Cámbianos, Señor. Ven y llena esta casa Sí, con papá. Tu gloria. Gloria. Ven y llena esta casa con tu gloria. Maravilloso, Señor Jesús. La gloria Sea Jehová. Postrera será Oh, gloria a mayor Jesús. que la primera. Sí, Señor Dios. Bendito sea Jehová. Aumenta en mí tu gloria, oh Jesús. Aleluya. Llena Señor esta Jesús. Casa con tu gloria. Ven y llena esta casa con tu gloria. La gloria postrera será mayor que la Sí, papá. Primera. Bendito sea Jesús. Aumenta en mí tu gloria, oh Jesús. Aleluya. Oh, gloria a Jesús. Alsa bo man, iglesia. Adoramos Dios este momento aki. No keda ketu, mi ruman. Habri bo boka. Alabamos Dios este momento aki. Dios ta aki na presente. Bisa Señor, bin i yena mi. Oh, louvri bouch. Pa rete bouch fèmen. Di Señor, vini ranpli mi. Vini plen mi avèk pouvwa, avèk pwisans, prezans. Bisa Señor, bin yena mi. Oh Dios, bin yena mi. Bin yena mi, Jehová. Bin yena mi, Señor. Ku presensia, ku gloria. Bin yena mi, papá. Bin toka mi altar, Jehová. Oh Dios di gloria. Ata nos aki, mi Rei. Yena bo iglesia, papá. Yena bo iglesia, mi Rei. Padre Santo, lo kual nos a risibí. Aumenta, Padre. Ya Dios de la gloria. Nos ke mas, nos ke mas, nos ke mas, Jehová. Pues su aumenta. P'esei, Padre Santo. Bishitá altar, Jehová. Bo gloria desendé. Ministrá altar, Padre Santo. Toka altar, Jehová. Ministra bo iglesia, mi Rei. Bendito sea Jehová, poderoso Jesús. Aleluya. Oh, gloria al Señor. Alabanza a Jesús. Maravilloso Dios. Sí, Señor. Santidad. Sí, Jesús. Bendito sea Jehová. Somos Santo transformados a tu imagen. Oh, gloria al Señor Dios. Al mirar Santo Jesús. Tu majestad. Sí, Señor De gloria en gloria, Sí, papá. Cámbianos, Oh, gloria a Señor. Señor. Ven y llena esta casa con tu gloria. Señor Jesús. Ven y llena esta casa con tu gloria. Aleluya. Bendito sea Señor. Poderoso Dios. Glorificado sea Señor. Alabanza a Jesús. Aleluya. Oh, gloria, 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 gloria al Señor. Alabanza al Señor. Dios bendiga mi hermana ricamente. Dios bendiga mi hermana. Ken ta biba? I na su nòmber. Kuantu ta kontentu awe tardi? Kuantu, kuantu ta kontentu e anochi aki? No, Dios ta presioso, no, Dios ta maravioso. Amèn. Un biaha mas, bon bini den kas di Dios di atardi aki o di awe nochi. Amèn. Nos ta kontinuá ku e lektura di e Palabra di Dios huntu ku nos hermana Verely Copra. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Cristo. Na su nomber. Gloria. Bon bini den cas di Señor. Gloria Jesus. Aleluya. Asina mi rumannan pa mi rumannan su palabra Gloria den Salmo Jesus. 24. Gloria a Dios. Gloria, gloria Aleluya, Jesus. Jesus. Alabanza, alabanza Maravilloso Señor. Señor. Alabanza Jesus. Aleluya. Gloria a Dios, gloria a Jesus, aleluya. Salmo 24. Mi rumannan tin e? Nos a lesa ku fe na shete te ku dies. Aleluya. E palabranan ku mi ta lesa lo mi Tata, Yu, Spiritu Santu. Amèn. Halsa boso kabesnan, o portanan, i keda halsá, o portanan eterno, pa asina e Rei di gloria por drenta. Ta ken ta e Rei di gloria? Señor fuerte i poderoso, Señor poderoso den bataya. Halsa boso kabesnan, o portanan, halsa nan, o portanan interno, pa e Rei di gloria por drenta. Ta ken ta e Rei di gloria aki? E Señor di ehérsito ta e Rei di gloria. Aleluya! Alabansa, Señor! O bo ta santu para Todopoderoso, Señor! O danki, Señor! Dai bo palabra, Señor! O prospera un palabra den nos bida, nos ser, Señor, den nomber di Cristo Hesus. Amen. Gloria a Dios. Amen. Precioso palabra, mi ruman. Amen. Alabansa a Jesus. Ta Dios ta e Rey di e gloria. Nos ta continua cu e canticanan awe nochi hunto cu nos hermano Joel Charles. Gloria a Dios, aleluya. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Na su nomber. Gloria a Dios, aleluya. Nos ta bucha pa saluda tur esnan cu ta sintonisa nos pa medio Facebook, YouTube. Bon bini virtualmente. Nos ta saluda nos pastor Aya na Colombia huntu ku su famianan. Dios bendiciona boso ricamente. Sabi cu Dios ta cu bo. Aleluya. E no conoce distancia. E ta haciendo milagel. Aleluya. El a haciel e caba. Alabanza al Señor. Laga nos haci oracion pidi Dios yudansa p'e canticanan awe nochi. Tata Celestial, Dios di gloria, nos alaba bo, glorifica bo nomber santo, Jehová. O Dios Todopoderoso, mira, Señor, nos a yega na momento, Jehová di gloria, pa alabá bo, glorifiká bo nomber santu, Jehová. O Dios Todopoderoso, pa medio di e kantikanan, Jehová di gloria, kada un di rumannan wòrdu bendishoná. O tur esnan ku ta sintonisá nos, aleluya, bendishoná pa medio di e kantikanan, den nomber poderoso di Cristo Hesus. Amèn. Nos ta nos ta bai kanta e prome kantika ku a bisa, Yo siento paz y gozo en mi corazón. Aleluya. Cuanto lo aman ku tin paz, ku tin gozo. Alabanza al Señor, aleluya. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó, me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó, me liberó, me liberó de las cadenas. chenn yo, mwen libere. Mwen santi lapè lajwa andedan kè mwen, paske Jezi Kris delivere mwen. Mwen santi lapè lajwa andedan kè mwen, paske Jezi Kris delivere mwen. Mwen libere, mwen libere, li kraze chenn yo, mwen libere. Mwen libere, mwen libere, li kraze chenn yo, mwen libere. Mwen santi lapè lajwa andedan kè mwen, paske Jezi delivere mwen. Mwen santi lapè lajwa andedan kè mwen, paske Jezi delivere mwen. Mwen libere, mwen libere, li kraze chenn yo, mwen libere. Mwen libere, mwen libere, li kraze chenn yo, mwen libere. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Me liberó, me liberó, li kraze chenn yo, me liberé, me liberó, me liberó de las cadenas, sí, de las cadenas. Cántalo, de las cadenas, me liberó, li kraze chenn yo, me liberó, oh, li kraze chenn yo, wi, li kraze chenn yo, amen, li kraze chenn yo, mwen libere, sí, de las cadenas, sí, de las cadenas, sí, de las cadenas, me liberó, sí, de las cadenas, sí, de las cadenas, me liberó, wi, li kraze chenn yo, wi, li kraze chenn yo, wi, li kraze chenn yo, sí, li kraze chenn yo, amen, de las cadenas, Me liberó, amen, de las cadenas, me liberó, de las cadenas, me liberó, de las cadenas, me liberó, li kraze chenn yo, mwen libere, li kraze chenn yo, mwen libere, li kraze chenn yo, mwen libere, de las cadenas, amen, de las cadenas, sí, de las cadenas, wi, li kraze chenn yo, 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 de las cadenas, sí, de las cadenas, me liberó. Gloria a Dios, aleluya. Alabanza al Señor, aleluya. Gloria al Señor. So bai kanta e di dos kantika ku ta bisa. Alabanza al Señor, aleluya. Gloria a Dios. Alaba Dios rumannan. Nos Dios ta aki na presente, aleluya. Jesús está pasando aki na alabanza al Señor. Nos Dios ta presioso, nos Dios ta maravioso, aleluya. Jesús está pasando aquí, aleluya. Jesús está pasando por aquí. Jesús está pasando por aquí. Y cuando Él pasa, todo se transforma. Llega la tristeza, llega la alegría. Y cuando Él pasa, todo se transforma. Llega la alegría para ti y para mí. Jesús está pasando por aquí. Jesús está pasando por aquí. Y cuando Él pasa, todo se transforma. Se va la tristeza, llega la alegría. cuando Él pasa, todo se transforma. Llega la alegría para ti, para mí. Llega la alegría Para ti, para mí. Llega la alegría Para ti, para mí. Jesús está pasando por aquí. Está pasando. Jesús está pasando por aquí. Está Y cuando Él pasa, todo se transforma. Se va la tristeza, llega la alegría. Y cuando Él pasa, todo se transforma. Llega la alegría para ti, para mí. Amén. Llega la alegría Para ti, para mí. Llega la alegría Para ti, para mí. Cadena sería yo, Cadena sería yo, cadena sería yo, pero Cristo la rompió. Cadena sería yo, Cadena sería yo, cadena sería yo, pero Cristo la rompió. La cadena que tú tienes, Se la puso Satanás, la cadena que tú tienes, se la puso Satanás, y en el nombre de Jesús, te la vamos a quitar. y en el nombre de Jesús, Te la vamos a quitar. y en el nombre de Jesús, Te la vamos a quitar. y en el nombre de Jesús, Te la vamos a quitar. Desata, Desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate. Yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, y yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, y yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, y yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, y yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, y yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, Desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate, desata, desátate. Yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, y yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, y yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, yo tenía cadena, y ya no tengo cadenas, Es que yo tenía, pero ya no tengo, es que yo tenía, pero ya no tengo, es que yo tenía, pero ya no tengo. Desata, Desátate, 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 desata, desata. Y yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, y yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, y yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, y yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, y yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, y yo tenía cadena, y ya no tengo cadena, Es que yo tenía, pero ya no tengo, es que yo tenía, pero ya no tengo, es que yo tenía, pero ya no tengo. Desata, Desátate, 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 desata, desátate. Aleluya. Gloria a Dios. Señor. Alabanza al Señor, Gloria aleluya. a Jesús. Gloria a Dios, alabanza al Señor. Si no tiene informe, Ugel por pasa para Alabanza a recoger Jesús. ofrenda. A buena noche. Maravilloso Dios. Glorificado sea Jesús. Amén. Gloria a Dios. Se van por cinta un rato, tiene informe, alabanza al Señor. Poderoso Israel. Gloria a Dios. Alabanza a Jesús. Mi alma te alaba, Señor. Gloria a Dios. Poderoso Señor. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi rumana. Ken ta biba? Na su nomber. Mi ta duna informe. Ta duna informe di Scol Dominical. A 18 di december di aña 2022, nos a canta un devocional, nos a lesa lectura di Isaías 60, nos a canta dos cantica y nos a reparti klas dan chikito so, cuarto pa 10. Asistencia di damas y caballeros 50, Bijbel 40 y ofrenda 49,80. Asistencia di klas di muchanan y baby 12 y ofrenda 6 dòler ku 40 sèn. Asistensia den henter e klas di awe meinta tabata 64 en total, dos maestro awe meinta, i e total ofrenda tabata 49 dòler ku 80 sèn. Kompará ku siman pasá, nos a bai dilanti ku 12 persona i den ofrenda tambe nos a bai dilanti ku 5 dòler ku 65 sèn. Kompará ku aña pasá tambe nos a bai dilanti ku 13 persona i den ofrenda tambe nos a bai dilanti ku 1,75 sèn. Amèn. Dios sigui bendishoná mi rumannan, mi ruman Joel ku nos. Gloria a Dios, aleluya. Lo nan por lanta para, tanten e ujernan por pasa pa recoge ofrenda. Aleluya. Gloria a Dios, alabanza al Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Tata Celestial, Dios di gloria, nos a yega na momento di ofrenda, Jehová di gloria. Bendiciona tur esnan cu ta dona nan diezmo, nan ofrenda, Jehová di gloria. Multiplica pa nan den nomber poderoso di Cristo Jesus. Amen. Gloria a Dios. Ayúdame, sí. Gloria a Dios. Nos bay canta un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Si quieres tu sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tu sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Si quieres tu sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tu sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tu sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tu sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tu sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Un fuego ardiente está llenando mi alma, un fuego ardiente está llenando mi ser, un fuego ardiente está llenando mi alma, un fuego ardiente está llenando mi ser. Si quieres tu sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tu sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tu sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tu sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Paseate Nazareno, Nazareno, paseate Nazareno, Nazareno, paseate Nazareno, Nazareno, paseate Nazareno, Nazareno. Si quieres tu sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con. Alabando a Dios con alegría, alabando a Dios, alabando a Dios con alegría, alabando a Dios, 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 alabando a Dios. Si quieres tu tu sentir el fuego y el poder. Alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tu sentir el fuego y el poder. Alaba a tu Señor y gózate con él. Paséate, paséate, Nazareno. Sí, paséate, Nazareno. Eh, paséate, Nazareno, Nazareno, paséate, paséate, Nazareno, Nazareno. Eh, paséate, Nazareno, Nazareno. Paséate, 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 paséate. Paséate, paséate. Paséate, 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 Nazareno. Sí, paséate, Nazareno, Nazareno, paséate, paséate, Nazareno, Nazareno, paséate, Nazareno. Paséate, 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 paséate. Paséate, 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 paséate. Paséate, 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 paséate. Nazareno, Nazareno. Gloria a Dios. Mi alma te alaba, Jehová. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son la gloria y la honra, Padre. Oh, gloria a Dios. Mi alma te alaba, Padre Mi Santo. alma ta alabá bo, Tata Santu. Gloria a Dios, Señor. Gloria a Dios. Dios le bendiga, mis hermanos. Dios bendishoná boso, mi rumannan. El Nazareno se está pasando, paseando aquí. E Nazareno ta pasando. Gloria a Dios. Está paseándose. E ta paseando su mes. Gloria a Dios en este lugar. Den e lugá aki. Bendito y alabado sea tu nombre. Vamos a abrir nuestra Biblia en Hebreos 10, 2, 12. Ban habri nos Beibel den Hebreonan 12, 12, 12. 10, 2, 1 y 2. 12, 1 i 2. 12, 1 y 2. Hebreonan 12, 1 i 2. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Gloria a Dios. Saludamos a aquellos que nos siguen en las redes sociales. Nos ta saludá tur esnan ku ta sintonisá nos medio di ret sosial. Saludamos a nuestro pastor y su familia Nos ta saludá nos pastor i su famia, que están en Colombia, ku ta na Colombia. están en sintonía, Nan ta den sintonia. están junto con nosotros, Nan ta huntu ku nos. viendo el culto y gozándonos al junto. Mirando e servisio i gosando huntu ku nos. Gloria a Dios. Todos lo tienen, mis hermanos. Tur mi rumannan tin'é. Gloria a Dios. La palabra de Dios se lee en el nombre del Padre, del Hijo y el Espíritu Santo. Palabra di Dios ta lesá den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Por tanto, nosotros también, teniendo en derredor nuestra tan grande nube de testigos, despojémonos de todo peso y del pecado que nos asodia y corramos con paciencia la carrera que tenemos por delante. P'esei, komo ku nos tin un nubia asina grandi di testigunan ta rondoná nos, laga nos tambe pone un banda tur strobashon i e piká ku ta mara nos asina fásil, i ku perseveransia laga nos kore e kareda ku ta poní nos dilanti. Puesto los ojos en Jesús, el autor y consumidor de la fe, el cual por el gozo puesto delante de él, sufrió la cruz, menospreciando el oprobio, y se sentó a la diestra del, del trono de Dios. Fihando nos wowo riba Hesus, e outor i kumplidó di fe, kende, pa motibu di e goso poní su dilanti, a soportá e sufrimentu di krus, sin hasi kaso di bèrgwensa, i a sinta na man drechi di e trono di Dios. Gloria a Dios. Vamos a levantar nuestras manos. Ban alsa nos mannan. Y vamos a decirle al Señor que nos hable en esta noche. I ban pisa Señor pa papia ku nos awenochi. El Señor habló conmigo tremendo esta mañana. E Señor a papia ku mi tremendo awe mainta. Yo siempre, eh, cuando termino, Semper ora mi kaba, que voy a la casa, ku ora mi ta bai kas, yo escucho el mensaje de nuevo. mi ta skucha e mensahe atrobe. Y algo tremendo, volvió y habló conmigo allí. I algu tremendo, el a bolbe papia ku mi nan. Así vamos a pedirle al Señor de que hable de nuevo esta noche con nosotros. Asina nos ta bai pidi Señor pa e papia ku nos atrobe awe Padre nochi. Santo, Padre bueno, mi alma te alaba, Tata Señor. Santu, bon Tata, mi alma ta alaba bo, Tuyas Señor. son las gloria y la honra, Padre. E honra i gloria ta pa bo, Estamos Señor. delante de tu presencia, Nos ta Padre dilanti bo mío. presensia, Tata. Oh, Padre, y una palabra tuya necesitamos, Tata, Padre nos tin mío. mester un palabra di bo. Oh, Padre Santo, derrama de tu poder, Jehová. Derama di bo poder, Jehová. Y tu gloria, I di bo Jehová. gloria, Jehová. En el nombre de Jesús te pedimos, Padre, Den nòmber di Hesus nos ta pidi bo, que Tata. mande tu palabra, Padre. Bo manda bo palabra, Tata. Te doy gracias, Señor. Mi ta yama bo danki, Señor. Gracias, Padre. Danki, Tata. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Amén. Amèn. Y amén. Se pueden sentar. Mi rumannan por sinta. Gloria a Dios. Eh, saludo a, a un hijo de la casa, Ta saludá un yu di kas. al, al hijo de nuestra hermana Marilú E yu di nos ruman Marilú y a su acompañante. i su e persona ku ta kompañ'é. Eh, es- ella es hija de un, de un colega de trabajo E ta yu di un kolega di trabou. y le damos la bienvenida. Nos ta yama nan bon biní. Glo- gloria a Dios. A lo Gloria a de, Dios. lo demás, tam- saluda a todos los hermanos también. I saludo pa tur e otro rumannan tambe. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las glorias y la honra. Hay veces que nos paramos aquí delante Tin bia nos ta para aki dilanti. y creen que la palabra no nos habla. Nos ta kere ku e palabra no ta papia ku nos. Eh, Es, algo que corta para los dos lados. Ta algu ku ta kòrta tur dos banda. Corta para allá Ta kòrta aki banda, y corta para acá. e ta kòrta aya banda i aki banda. Gloria a Dios. Bendito y alabado Gloria a sea tu Dios. nombre. Hermano Polanco. Nos tenemos un saludo también desde Curazao que Am- amén. mandan para saludar también una persona que está en sintonía allá en Yandorret, Corsou, junto con los hermanos allá en Yandorret. Un visitante que se llama Marralva. Dios bendicionará a Marralva ricamente allá en Yandorret. Amén. Gloria a Dios. Que Dios le bendiga. Gloria a Dios. Que sea bienvenida Sea bon biní. a, a este rebaño. Den e kurá. Amén. Amén. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Eh, algo me, me impactó cuando, cuando eh, empecé a ver, a, a escuchar el culto de nuevo. Algu a impaktá mi ora m'a kuminsá skucha e sirbishi atrobe. Le pido perdón al Señor Ta pidi Señor pordon eh, en público, en públiko. pero el hermano, eh, el hermano que escribió en, en- en- cuando estaba, empezó el mensaje, E ruman ku a skibi ora e mensahe a kuminsá. puso el reverendo. El a pusa reverendo. El a pone reverendo. Eh, y yo le dije al Señor en ese momento, I m'a bisa Señor na e momento ei. yo, yo le grité, Señor, no quiero estar en esos zapatos, Señor, mi no ke ta den e sapatunan ei. no quiero estar metido en esos pantalones, Mi no ke ta den e karsonnan ei. porque es algo fuerte, hermano. Ta algu fuerte, ruman. Yo le pido perdón al Señor, pero tú Mi ta sabes, pidi, Dios. Mi ta pidi Señor pordon, pero abo Y, to- sa, Dios. y todavía iba en, en- en mi auto, que fui a recortarme, I mi ta bai den outo, mi a bai pela. y yo sacaba la cabeza Mi tabata saka mi kabes. y miraba para el cielo Mi tabata mira shelu. y le decía, Señor, perdóname, pero es que es fuerte. Mi bisa, Señor, pordoná mi, pero ta fuerte. Es muy fuerte. Ta hopi fuerte. Porque el, el- aquel, aquel, aquella persona Paso e persona ei tiene demasiadas responsabilidades tin muchu hopi responsabilidatnan. y está toda la carga encima de él. I tur e karga ta riba dje. Mira lo que dice la palabra de Dios. Wak kiko palabra di Dios ta bisa. Tenemos una nube de testigos a nuestro Nos alrededor. tin un nubia di testigu rònt di nos. Nosotros. Nos. Tenemos una nube de testigos. Nos tin un nubia di testigu. Todos los ojos del mundo Tur e wowonan di mundu están encima de nosotros. ta riba nos. Imagínate al pastor. Imaginá bo e pastor. Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Tenemos los, el pastor tiene la nube de testigos de afuera E pastor tin e nubia di testigu di pafó. y lo de adentro Plus esnan di paden. también. Tambe. Nosotros tenemos la nube de testigos de afuera, Nos tin e nubia di testigu di pafó. pero el pastor la tiene toda. Pero e pastor tin tur. La de adentro y la de afuera. Esnan di pafó i di paden. He titulado, he titulado este pequeño mensaje. Mi a titulá e mensahe kòrtiku aki. ¿Y tú? I abo. ¿Dónde tienes tus ojos puestos? Riba ken bo tin bo wowonan poné? Arriba de dónde tienes tus ojos. Riba kiko bo tin bo wowonan? Nos dice que, que esta carrera Ta bisa ku e karera aki. tenemos que hacerla con diligencia, Nos mester hasié ku diligensia. con sabiduría. Ku sabiduria. Pero ¿dónde tú tienes tus ojos puestos? Pero unda abo tin bo wowonan poné? Dice, puesta la vista en Jesús. Ta bisa pa pone nos mirada riba Hesus. Puesta la vista en Jesús. Pa nos pone nos wowonan riba Hesus. Es el autor y dador de la vida. Ku ta e outor i dador di bida. Gloria a ti, Señor. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Llega, llegó el, el- el- el fin de año. Fin di aña a yega. Estamos muy congestionados Nos ta hopi kongestioná. y, y debi- y nos desviamos muchas veces. I nos ta Nos desviamos nos muchas ta veces desviá hopi bia en, en- en los quehaceres, den e kosnan di hasi, en los compromisos. den e kompromisonan. Los que tenemos que ir de vacaciones, Esunnan ku tin ku bai ku vakansi. que nos están esperando la familia. Famia ta wardando riba nos. No, tratamos de poner, de, de desviar nuestra vista, Nos ta trata di kita nos mirada. pero esa es la única que no podemos quitar, Esei ta e úniko ku nos no por kita. la vista en Jesús. E bista for di riba Hesus. Hay muchas cosas Tin hopi kosnan que hacer. di hasi. El fin de año Den fin di aña, trata- quitamos nuestra vista de Jesús nos ta kita nos bista for riba Hesus y nos vamos al- a, lo, a lo de la tierra, i nos ta pone riba e tera. nos vamos a lo terrenal Nos ta bai den e kosnan terenal por completo. kompletamente. Queremos introducirnos en todo lo del mundo. Nos ke introdusí nos mes den tur kosnan di mundu. ¿Por qué? Dikon? Porque llegó el fin de año. Pasobra e fin di aña a yega. Y es algo, no- el fin de año tiene que llegar. Fin di aña mester yega. Tiene que llegar todo el tiempo. Tur, tur ora e mester yega. Pero en, en esa fecha, en esta fecha, Pero den e fechanan aki, en este mes, den e luna aki, nos desviamos. nos ta desviá. No ven- tratamos de, de- de ver las cosas del mundo. Nos ta purba di wak e kosnan di mundu. No vemos la- la- lo de Nos Dios. ta wak e, nos no ta wak e kosnan di Dios. No vemos que esto continúa, Nos no ta mira ku esaki ta sigui. que esta carrera E sigue. karera aki ta sigui. Esta carrera E sigue. karera aki ta sigui. No se detiene el E fin no de ta año. stòp fin di aña. No, esta carrera continúa. No, e karera aki ta sigui. Continúa igual. E ta sigui meskos. Entonces, los fines de año Pues finnan di aña, tenemos que firmarnos nos mester afirmá nos mes, nuestros pies afirmá nos pianan en la palabra de den e Dios. palabra di Dios. Tenemos que afirmarnos más. Nos mester afirmá nos mes mas. No, no sabemos en qué fecha nació Jesucristo Nos no sa den ki fecha Hesus a nase, ni en qué fecha murió. ni den ki fecha el a muri. Pero si ya el mundo lo cogió en esta fecha, Pero si ya mundu a tuma e fecha aki, pues vamos a tomarlo pa- para predicar su palabra. ban tum'é anto pa nos prediká su palabra. Vamos a tomarlo para enseñarle la salvación. Ban tum'é pa nos siña nan e salbashon. Lo que Jesucristo tiene para nosotros. Lokual ku Jesucristo tin pa nos. La promesa de Jesucristo. E promesa di Jesucristo. Gloria a Dios, bendito y alabado Alabanza sea a mi tu nombre. Jesús. Tuyas son las gloria y la honra. Gloria al Señor. Yo quiero irme a, a Mateo, Mi ke bai den Mateo nan, Mateo. Mateo 14. Mateo dieskuater. Aleluya. Gloria a Dios. Maravilloso Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Mateo 14, 22. Mateo dieskuater, bintidos. Gloria a Dios. Tuyas son la gloria y la honra. Mira, eh, en, en esta semana pasada Den siman ku a pasa, predicamos de la campaña que Jesucristo hacía. nos tabata prediká di e kampañanan ku Hesus tabata hasi. Había en, en- en lugares Tabatin lugánan que no querían que Jesucristo saliera ku nan no ta ke pa Jesucristo bai cuando hacía una campaña. ora ku e ta hasi e kampaña. Aquí en, en- en- en Mateo 14, 22 Akinan den Mateo 14, 22, dicen así su palabra. palabra ta bisa asina. Enseguida Jesús hizo a su discípulo entrar en la, en la barca e, e ir delante de él. I mesora Hesus a manda e disipelnan bai den e boto, bai den boto i bai su dilanti na e otro banda. A la otra orilla, a la otra ribera, entre tanto que él, que él, que él despedía a la, a la multitud. Miéntras ku e tabata manda e multitut pa bai. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Él le dijo a los discípulos, El a bisa su disipelnan. yo dije que, que él tomó a Pedro, El a bisa ku el a tuma Pedro. eh, aprovechó la barca de Pedro, El a probechá di e boto di Pedro. porque allí llevaba todos los instrumentos para, para predicar su palabra. Pasobra einan tatin tur instrumènt pa prediká palabra. Y allí en aquel lugar Einan den e lugá ei. se le hizo difícil cuando Jesucristo terminó de dar la campaña. A bira difísil ora Jesucristo a kaba di duna kampaña. Y tuve que decirle a los hermanos, E mester a bisa e rumannan, vayan delante, Boso bai mi dilanti. vayan, espérenme en la otra, en, en la otra ribera, en el, en el otro lado. Bai i warda mi na e otro banda. Porque había una multitud muy grande allí en aquel lugar. Pasobra tatin un multitut hopi grandi einan den e lugá. Y todo el mundo puso sus ojos en Jesús. I tur e personanan a pone nan wowo riba Hesus. Y no querían que él se fuera. Nan no tabata ke p'er a bai. Querían que él se quedara allí. Nan ta ke p'er a keda einan. Pero él tenía que continuar su trabajo. Pero e mester a sigui ku su trabou. Él tenía que seguir. E mester a sigui. Y le dijo a los discípulos, I el a bisa e disipelnan, vayan delante. Bosan bai mi dilanti. Yo, yo, yo considero que ellos dijeron, pero ¿cómo va a llegar entonces? Mi ta pensa ku nan lo a bisa, Kon e lo bai yega anto? ¿Se va a quedar ahí con ellos? E ta bai keda einan huntu ku nan? Pero Jesús lo adelantó. Pero Hesus a bisa nan, Bai mi dilanti. El, el, el 23. Na bintitres. Despedida la multitud, subió al monte a orar. Despues ku el a manda e multitut bai, e so a subi bai riba e seru pa hasi orashon. Aparte. Apart. Y, y cuando llegó la noche, estaba allí solo. Y ora nochi a cera, e tabata su so ayanan. Y ya la barca estaba en medio del mar. Ma e boto tabata meimei di laman kaba. Azotada por las olas, por, porque el viento era contrario. I e olanan tabata sut'é, pasobra bientu tabata kontrario. Bendito y alabado sea tu nombre. Gloria a Dios. Aunque llegue la tempestad. Aunke e bin mal tempu. Aunque lleguen los vientos. Aunke bientunan lanta. Sigue con tu vida puesta en Jesús. Sigui ku bo wowonan riba Hesus. No la ponga en la tempestad. No pon'é riba e mal tempu. No, sigue con tu vida allí puesta en Jesús. No, keda ku bo wowonan pon'é riba Hesus. Yo sé que ellos dijeron, Jesús nos mandó solo. Mi sa ku nan lo a bisa, Hesus a manda nos nos so. Y mira lo que estamos pasando ahora. I wak Aquí. awoki nos ta pasando den dje. Pero Jesús tiene la solución de todo, absolutamente de todo. Pero Hesus tin e solushon pa absolutamente tur kos. Aunque tú no creas, Él aparece en el momento indicado. Aunke abo no ta kere, pero e ta aparesé den e momento indiká. Él está ahí. E ta einan. Escucha lo que dice en su palabra. Skucha ki ta bisa en su palabra. Y ya la barca estaba en medio. Ah, gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. El 25, el 25. Más a la, a la cuarta vigilia, vigilia de la noche, Jesús vino a ellos andando sobre el mar. I den e di kuater warda di anochi Hesus a bin serka nan kanando riba laman. Gloria a Dios. Yo, yo, yo me imagino cuando, cuando Jesús llegó hasta allí. Mi ta imagina ora Hesus a yega einan. Caminando sobre el mar. Kanando riba laman. No hay tempestad de grande para el Señor. No tin mal tempu grandi pa Señor. No hay mal tiempo grande para Dios. No tin mal tempu grandi pa Dios. Allí Einan llega Jesucristo. Hesus ta yega. Bendito y alabado sea tu nombre. Gloria a Por eso es que Dios. no podemos quitar la vista del Señor. P'esei nos no tin ku kita nos bista for di riba Hesus. No te desvíes. No desviá. Sigue esta carrera. Sigui e kareda. Gloria a Dios. Y los discípulos, viéndole andar sobre el mar, se, se turbaron, diciendo, un fantasma, un fantasma. Y, y dieron voces de, de miedo. I ora ku e disipelnan a mir'é ta kana riba laman, nan a spanta, bisando, Ta un spiritu! I nan a grita di miedu. Pero enseguida Jesús le habló diciendo, Tené ánimo, yo soy, no temas. Ma mesora Hesus a papia ku nan, bisando, Tene kurashi, ta ami, no tene miedu. Jesús. Ta Hesus. Cuando tú creas que está por completo, tu corazón está golpeado por completo. Ora ku bo pensa ku bo kurason ta golpiá kompletu. No quite la vista de Jesús. No kita bo bista fo'i Hesus. Porque Él tiene la solución. Pasobra E tin e solushon. Cuando ellos pensaban que la barca se iba a hundir. Ora nan a pensa ku e boto lo bai senk. Porque la tormenta era muy grande. Pasobra e tormenta tabata hopi grandi. Llegó Jesús. Hesus a yega. Jesús estaba ahí. Hesus tabata einan. Y le habló. I el a papia ku nan. No teman. Bisa nan, No tene miedu. No teman. No tene miedu. Yo soy Jesús. Ta ami ta Hesus. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Por eso que debemos mantener la vista puesta en Jesucristo. P'esei nos mester keda ku nos wowo riba Hesus. Entonces le respondió Pedro y dijo, Señor, si eres tú, manda que, que yo vaya a ti sobre, la, la- sobre el agua. I Pedro a kontest'é, bisando, Señor, si ta abo, ordená mi bin serka bo riba awa. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Alabansa Hesus. Era un hombre de fe, Pedro. Pedro tabata un hòmber di fe. Porque él le dijo enseguida, Pasobra mesora el a bis'é, Eres tú, Señor. Si ta abo, Señor, Yo tengo la vista puesta en ti. mi tin mi wowonan butá riba bo. Manda que yo vaya Manda mi bini sobre el agua. riba awa. No importa la tempestad. No ta importá e mal tempu. Yo quiero caminar hacia Mi ti. ke kana bai serka bo. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. En aquel momento difícil, Den e momento ei difísil, cuando las olas eran demasiado ora grandes, ku e olanan tabata muchu grandi, aquel hombre se atrevió e hòmber ei a tribi. y le dijo, Señor, manda. El a bisa, Señor, bisa mi. Manda si eres tú. Bisa mi si ta abo. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra, Padre Santo. Maravilloso eres, Señor. Pasamos por un momento difícil. Nos ta pasa momentonan difísil. Nosotros los extranjeros que, que estamos aquí, Nos stranheronan ku ta akinan, pasamos por un momento difícil, difícil, difícil. nos ta pasa momentonan difísil, difísil, difísil. Porque venimos a esta tierra, Pasobra nos ta bini na e tera aki. a tierra que no es la de nosotros. Tera ku no ta di nos. Y dejamos nuestra familia I nos ta laga nos famia y nuestro pariente. i nos parientenan. Yo siempre recuerdo cuando vivía aquí en la iglesia. Semper mi ta kòrda tempu mi ta biba aki na iglesia. Para mí fueron uno los tiempos que tu- cuando tuve solo E tempunan ku mi tabata mi so aquí en este país, aki na riba e pais fue, aki, fue los tiempos más felices para mí. tabata e tempunan mas felis pa mi. Porque cuando yo estaba desesperado, Pasobra mi tabata desesperá, yo venía y me hincaba aquí en el templo. mi ta bin i hinka rudia aki den tèmpel. Y aparecía la hermana Aida. E ruman Aida ta aparesé. Y ahí compartía conmigo, E ta kompartí ku con mi, Jeremy, huntu ku Jerry, con, con Sinaí, ku Sinaí, con, con, con la, Noeli. con Noeli, yo le digo Con otro Noeli. nombre siempre. Y, y compartían conmigo. Nan tabata kompartí huntu ku mi. Y allí me traían una voz de alivio siempre. Nan ta trese un bos di alivio pa mi semper. Pero siempre me mantenía la vista puesta en Jesucristo. Semper mi ta mantené mi bista poné riba Hesus. Porque yo sabía que no podía desviarme de allí. Mi ta sa ku mi no por a desviá for djinan. Yo siempre le he dicho que hubo una palabra que me impactó cuando yo venía saliendo de Santo Domingo. Mi ta bisa semper un palabra ku a impaktá mi ora mi ta saliendo for di Santo Domingo. Yo le doy gracias al Señor de que llegué siendo cristiano a este lugar. Mi ta bisa ku mi a yega akinan Aki a la isla. siendo cristian. Era un cristiano, un cristiano entre comillas, Mi tabata un cristian tussen haakjes, pero ya había confesado a Jesucristo. pero ya m'a confesá Jesucristo. Ya el Señor tenía un propósito con mi vida Pero ya Señor tatin un propósito ku mi bida y lo iba a hacer cumplir. i el a bai kumplié. Y lo iba a hacer cumplir. E lo bai kumpli. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu santo nombre. Y cuando yo iba saliendo de Santo Domingo, Ora mi ta saliendo for di Santo Domingo, venía hasta sin Biblia. mi tabata bin hasta sin un Beibel. Y Mi pastora dijo, yo voy, yo no me quedo. Mi pastor a bisa, mi ta bai, mi n' ta keda. Yo no me quedo, yo voy a despedirlo. Mi no ta keda, mi ta bai despedí, Ahí, bai tienen, yama que, ayó. tienen que esperarme, que yo voy. E mester warda mi pa mi bai yama ayó. Y cogió con nosotros hasta el aeropuerto. I el a bai huntu ku nos te airport. Y cuando yo iba a entrar, I ora ku mi ta bayendo bai drenta, ya que me estaba despidiendo de mi familia, ku mi tabata yamando mi famia ayó, ahí ella se me acercó, se quedó de último el a keda te último, el a bin serka mi. y me agarró su Biblia I el a kue su Beibel, y me dijo, el a bisa mi, aquí está la Biblia, Ata e Beibel aki. aquí está la Biblia. Ata e Beibel aki. Me dio un poco de temor cuando ella me dijo, aquí está la Biblia. Mi a haña un tiki temor ora ku el a bisa mi, Ata e Beibel aki. Pero la palabra que ella me dio E palabra ku el a duna mi, me, me selló, el a seyá mi. me marcó, La marcó mar- mi vida por completo. A marka mi bida kompleto. Y me dijo, mira a tu alrededor, El a bisa, Wak rònt di bo. con, lo, con el grupo que tú vas, Ku e grupo ku bo bai. porque veníamos un grupo de 13. Pasobra nos ta un grupo di diestres. Y me dijo, El a bisa mi, que ellos se conviertan Pa nan kombertí. a quien tú les sirves, Pa na esun ku bo ta sirbi. no tú a lo, a lo que ellos les sirven. I no pa abo kombertí na loke nan ta sirbi. Que ellos vengan a donde tú estás, Pa nan bin kaminda abo ta. no que tú vayas donde ellos están. Ku no abo bai kaminda nan ta. Bendito y alabado sea tu santo nombre. Gloria a Dios. Y aquella palabra me marcó E palabra ei a marka mi por completo. kompleto. Y allí me dio un sermón I el a duna mi un sermon. y me dijo, recuérdate que tú vas a aquel lugar, I el a bisa mi kòrda bo ta bai e lugá ei. pero tú tienes que dar, darte a reconocer Pero bo mester laga bo mes wòrdu konosí de que tú eres un hombre cristiano. ku bo ta un hòmber kristian. Gloria a Dios. Y ella sabía que yo, que yo era un cristiano a media. E tabata sa ku mi ta un kristian. Un Era la kristian lucha que ella estaba tomando. Un kristian mitá mitá. E ta un Gloria a lucha ku e ta Dios. tin. Bendito y alabado sea tu nombre. Pero ella nunca dejó de orar. Pero nunka el a stòp di hasi orashon. Gloria a Dios. Muchos que conocen a Nancy Lima. Gloria a Dios. Ella vino aquí en el 2014, ¿fue? E pastora a bin na 2014 Eh, en la convención. den konvenshon. Una, una, una mujer de Dios Un muhé di Dios. que se deja guiar por, por el Espíritu Santo. Ku ta laga su mes wòrdu guiá dor di Spiritu Santu. Y aquella, aquella pastora I e pastora ei. hasta ese momento me despidió Te e momento ei ku el a yama y mi me yo. dijo, El a bisa mi. tu vista puesta en Jesús. Bo bista poné riba Hesus. En Jesús. Riba Hesus. No mire a nadie. No mira niun hende. No mire absolutamente a nadie. No mira niun hende. Porque van a ser momentos muy difíciles. Pasobra lo bai tin momentonan difísil. Pero si tú no quitas tu vista de Jesús, Pero si bo no kita bo bista fo'i Hesus, va a ser fácil. lo ta fásil. No hay tempestad que no pueda cruzar. No tin mal tempu ku bo no por krusa dor Y dje. Pedro en aquel momento, I Pedro e momento ei, cuando era su- difícil, ora tabata difísil. le dijo, di tu palabra, El a Señor. bisa, bisa bo palabra, Di tu Señor. palabra. El a bisa bo palabra. Y yo iré. I lo mi bai. Bendito y alabado sea tu nombre. Es lo que necesitamos. Lokual ku nos tin mester. Decirle día tras día, Bisa dia, kada dia. tu palabra, Señor. Bo palabra, Es lo Señor. que necesito. E lokual mi tin mester. Pedro le dijo, di tu palabra y yo voy a ir. El a bisa, bisa, mi, bisa bo palabra i lo mi bai. Mira que Pedro cayó. Wak ku Pedro a kai. Dice que, la- que, que, que se estaba ahogando. A bisa ku e tabata bezig ta senk. Él le dijo, Señor, El a bisa, Señor, socórreme. yuda mi. Pero no quitó la vista del Señor. No kita su bista fo'i Señor. Porque cuando él se hundió, Pasobra ora ku el a senk, le dijo, Padre, El a bisa, Tata, ayúdame, que yuda mi. me ahogo. Mi ta hogando. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Era un propósito del Señor Tabata un propósito di Señor. de que Pedro cayera, Pa Pedro a kai. de que Pedro se hundiera, Pa Pedro a senk. para que él siguiera con su vista puesta en el Pa Señor. por a sigui ku su bista poné riba Señor. Por más tempestades que lleguen Aunke kuantu mal tempu bini, y que el agua pase por encima de ti, e awa pasa over di bo, no quite la vista de Jesús. no kita bo bista fo'i riba Sigue Hesus. con la vista puesta en Jesús. Sigui ku bo bista poné riba Hesus. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Gloria na Dios. No quite tu vista. No kita bo bista. Sigue, sigue luchando. Sigui lucha. Porque no es fácil. Pasobra no ta fásil. Mucha gente cree que es fácil. Hopi hende ta kere ta fásil. Pero no, no es fácil. Pero no ta fásil. Porque tú tienes a tu alrededor, Pasobra bo tin rònt di bo. a tu alrededor, Bo tin rònt di bo. una nube de testigos. Un nubia di testigu. Que tienen los ojos puestos en Ku ti. tin wowonan poné riba bo. Para ver si tú haces así y te ladea un poquito. Pa wak si bo bira kai di banda un tiki. No para agarrarte. No pa gara bo. Aquella nube de testigos no son para E agarrarte. nubia di testigu ei no ta pa nan pa gara bo. Tú tienes tus hermanos aquí dentro. Bo tin bo rumannan aki den. Cuando tú te dobles, Ora ku bo bira un tiki. ellos te enderecen. Nan pone bo recht. Pero aquella nube de testigos Pero e nubia di es para testigu. cuando tú te dobles, Ta pa ora ku bo bira di banda. date una patada. Duna bo un skòp. I- Dal bo un skòp. Bendito y alabado sea tu nombre. Y hablar de ti. I papia riba bo. Y hablar de I ti. papia riba bo. Y decirte, I bisa bo. oye, ¿y qué pasó con tu Dios? Oh, i kiko a pasa ku bo Dios? Y tú no eres cristiano. I bo n' ta kristian bo ta? Después que ellos mismos te dieron la patada para empujarte. Despues ku nan mes a duna dal bo skòp pa Para, pusha bo. para que tú cayeras. Pa bo a kai. Siempre que estábamos en los trabajos, Semper ora nos ta na trabou. o que estamos en los trabajos, Òf nos ta na trabou. siempre comparte con bebida y con alcohol. Semper nan ta kompartí ku bebida alkohòl. Pero en mi, en- hasta en mi termo del agua, Pero hasta den mi termo di awa. yo no acepto que me metan ninguna bebida alcohólica. Mi no ta aseptá pa nan Ni, pone ce- ningun ni alkohòl. cerveza, ni nada de eso. Den mi jug mi ke men? E jug? Sí. Ni den mi jug mi no ke pa nan pone bebida alkohóliko. ¿Por qué? Dikon? Porque ese es mío. Pasobra e jug ta di mi. Y pertenece a mi negocio, a mi Ta trabajo. pertenesé na mi negoshi, mi trabou. Y yo no acepto eso. I mi no ta aseptá esei. Mucha gente todavía me brindan. Hopi hende ta ofresé mi. Eso no es nada, me dicen. Esei no ta nada, nan ta Yo le bisa dije, mi. si para ti no es nada, sigue tomándola. Mi a bisa si ta pa abo no ta nada, sigui bebe. Pero para mí no. Pero pa mi no. Estoy haciéndole un trabajo a un señor aquí, cerca de aquí. Mi ta hasiendo un trabou pa un mener akinan serka. Y estamos vaciando una pequeña losa. I nos ta bashando un, Un dak de un beton. dak di beton. Y él ve que yo llego con mi nevera, mi nevera llena de limonada, de Gatorade. E ta mira ku mi ta bin ku mi jug grandi De yen di jugo. limonada ku koi bebe. Y dice él, ah, es bien grande. E ta bisa, ah, e ta hopi grandi. Le voy a poner 2 cajas de cerveza por Mi ahí. ta bai pone 2 kai serbes den dje. Yo le dije, mire, busque donde usted la pone. Mi ta bis'é, wak unda bo ta pone. Porque ahí yo no acepto que la ponga. Pasobra eiden mi no ta aseptá bo pone. Y todito vienen, todito los trabajadores me miraron. I tur e trabounan a wak mi. Yo le dije, usted tiene que buscar si no comprar una. Mi mester, m'a bis'é, bo tin ku buska òf kumpra un. Porque aquí yo no acepto. Pasobra aki den mi no ta asept'é. Porque de esa que está ahí yo voy a tomar también. Pasobra for di loke eiden ami tambe ta bai bebe. Y yo no voy a contaminarme con su bebida. Mi no ta bai kontaminá ku bo bebida. Si usted quiere brindarle a ellos, a los que beben, Si bo ke duna nan lokual bo ta bebe, usted es libre y su trabajo es suyo. bo ta liber, e trabou ta di bo. Pero esto no, esto es mío. Pero esaki no, esaki ta di mi. Y de aquí yo agarro mi limonada y me la bebo ahí. I akinan mi ta pone mi limonada i mi ta bebe. Yo tengo la vista puesta en Jesucristo. Mi tin mi wowonan poné riba Hesus. Y los muchachos me dijeron, pero ¿y por qué tú le dices? Y yo, porque yo no acepto de nadie. Mi muchanan a bisa, dikon bo a bis'é, pero mi a bis'é, pasobra mi no ta aseptá esei di niun hende. Él pensaba que porque era dueño del trabajo, El a pensa, pasobra e ta doño di trabou, él iba a venir a contaminarme. E por a bin kontaminá mi. Yo le dije, no. Mi a bis'é, no. Ahí adentro, De ei aden, usted le brinda lo que usted quiera a ellos. Bo ta ofresé nan lokual ku abo ke. Cuando ellos se paren de mi trabajo, Ora ku nan separá for di mi trabou, usted lo sienta ahí donde ellos están, Bo ta sinta einan kaminda nan donde, ta. donde usted se pone con ellos, Kaminda bo ta bai sinta huntu ku nan. y usted le brinda su cerveza. I bo ta ofresé nan serbes. Pero no para que ellos vengan a beber en mi nevera. Pero no pa nan bin bebe for di mi jug. No, No. así no. Asina no. Y él se quedó mirándome así. I el a keda wak mi asina. Y me dijo después, El a bisa mi despues. hay que respetar las opiniones de los otros. Mester respetá e opinionnan di otronan. Pa, salió, buscó su nevera El a sali, el a buska su jug. y lo hizo. El a hasié. Si yo se lo acepto Si ami asept'é una sola vez, un bia, quité la vista de Jesús. m'a kita mi bista fo'i Hesus. Quité la vista de Jesús. M'a kita mi bista fo'i Hesus. Yo no tengo problema para darle un le en la calle a ninguna gente, una bola. Mi no tin un problema pa duna niun hende left riba kaya. Yo lo llevo. Mi ta hiba nan. Pero si usted viene con una cerveza, Pero si bo bin ku un serbes, nadie, ni mi hermano de sangre, ni mi ruman di sanger, se sube a mi auto ta drenta mi auto con bebida alcohólica. ku un alkohòl. Nadie. Niun hende. Yo no acepto eso. Mi no ta aseptá esei. Yo le digo, bótela primero. Mi ta bis'é tir'é afó promé. Quítela de ahí, después yo te llevo. Despues mi ta hiba bo. Entonces, cuando ellos están trabajando, Pues ora nan ta trahando, que él le brinda ku e ta ofresé nan. y yo voy a llevarlo, yo le digo, ya me voy, el que quiera se puede quedar. Mi ta bisa nan mi ta bai, esun ku ke por keda. Ellos quitan su bebida Nan ta kita nan y bebida se suben atrás en mi auto. I nan ta subi patras den outo. Se suben. Nan ta subi. Pero yo no dejo de tener la vista puesta en Jesús. Pero mi no ta laga di kita mi bista for di Ahí, Hesus. ahí tengo mi hermano, un hermano muy estimado que trabaja conmigo. Mi tin un ruman stimá ku ta traha ku mi. Él sabe cómo yo soy en mi trabajo. E sa kon mi ta na trabou. No, todo, eh, yo siempre manten, trato de mantener Semper mi ta purba di mantené una mitad con mis trabajadores, amistat ku mi trahadónan. pero yo no quito la vista puesta en Jesús. Pero mi no ta kita mi bista for di Hesus. Yo sigo mirando en Cristo Mi Jesús, ta sigui mira riba Cristo Cristo Hesus. porque ellos mismos, Pasobra nan mes, los trabajadores, muchos de ellos, e trahadónan hopi di nan, están esperando que yo me deslice. ta wardando pa mi slep. Están esperando que yo quite la vista de Jesús. Nan ta wardando pa mi kita mi bista for di Hesus. Para ellos mismos Pa nan, hablar de mí. pa nan mes papia riba mi. Gloria a Dios, bendito y alabado sea Gloria tu a nombre. Dios. Tuyas son las gloria y la honra. Alabansa Hesus. Tenemos que tener una vista firme en el Señor. Nos mester tin nos bista firme riba Hesus. No, que no nos cambie fin de año. Pa, Que no nos cambie fin de pa año. fin, ku fin di aña no kambia esei. No, yo no te digo que no, deje de, no, no compre tu ropa. Mi no ta bisa bo no kumpra paña. Compra tu ropa. Kumpra bo paña. Eh, yo compro una vez en el año. Ami ta kumpra un bia pa aña. Una vez, yo compro ropa una vez en el Mi año. ta kumpra paña un bia pa aña. Y no compro Mi más. ta kumpra mas. Trato cuando viajo cualquier cosa a comprar. Mi ta trata ora ku mi bai biaha kualke kos pa mi kumpra. Si aquí veo algo que puedo comprar, Si akinan mi mira algu ku mi por kumpra, lo compro. mi ta kumpra. Pero no dejo de tener mi vista puesta en Jesús. Pero mi no ta laga di keda laga mi di pone mi mirada riba Hesus. No me va, no me va a confundir No ta bai konfundí mi. ninguna fiesta navideña. Niun fiesta navideño. Ninguna fiesta navideña me va a quitar mi vista puesta en Ningun Dios. fiesta navideño no ta bai kita mi bista for di Hesus. Yo voy a seguir mirando. Mi ta bai sigui mira. Y si tengo que ponerme algo aquí, I si mi tin ku pone, de cada lado, e kos pa tapa wowo kada como banda. hacen con los caballos, Manera nan ta pone e kabainan. yo mismo lo voy a hacer. Mi mes ta bai hasié. Amèn. Yo mismo lo voy a Mi hacer. mes ta bai hasié. A los caballos le ponen, le ponen un, un- no, bozal no, le ponen una tapa de este lado E kabainan nan ta pone tapa na nan que wowo. sobresale su ojo así Ku ta tapa nan wowo. y, y de este lado también. Tur dos banda. Eso lo usan más con los caballos que le ponen carreta detrás. Nan ta pone e usa esaki ku e kabainan ku nan ta Para que, hala garoshi. para que cuando ellos corran, Pa ora ku nan kore, no vean lo que está a su lado. nan no wak kiko tin den banda. Porque el caballo mira para acá también. Pasobra e kabai por wak di banda tambe. Entonces, para que mire solamente delante, Pues pa e por wak solamente su dilanti. le ponen dos tapas, dos, dos, dos cosas aquí para mirar delante solamente. Nan ta pone dos kos na su wowo pa e wak dilanti so. Y si yo tengo que hacerlo, I si mi tin ku hasié. no voy a esperar que venga nadie y me lo ponga. Mi no ta bai warda pa niun hende pone pa mi. Yo lo voy a poner para mirar a Cristo Mi mes ta bai Jesús. pone pa mi mira Cristo Hesus. Para mirar delante Pa mi solamente. wak pa dilanti so. Bendito y alabado sea tu Aleluya. nombre. Porque esta carrera hay que correrla con E delicadeza. karera aki mester kore ku delikadesa. Lo dice aquí su palabra. Su palabra ta bis'é. Hay que seguir delante. Mester sigui pa dilanti. No te puede detener. Bo no por detené. No te puede parar. Bo no por stòp. Tiene que seguir. Bo mester sigui. Pero tu vista tiene que estar puesta en la meta. Pero bo bista mester ta riba ¿Y e meta. quién es la meta? I ken ta e meta? Cristo Jesús. Cristo Hesus. Bendito y alabado sea Aleluya. tu nombre. Gloria a Tuyas Dios. son las gloria y la honra. Alabanza. Maravilloso eres, Señor. Anterior, muchos de los que estamos aquí posiblemente fueron, fuimos deportistas. Hopi, um, den pasado, hopi di nos kisas tabata deportista. Peleábamos por una medalla, Nos tabata bringa pa un medaya, por un, por un, un trofeo, pa un trofeo. pero ninguna de esa carrera, Pero ningun di e karedanan ei. ninguna de esa carrera Ningun di e karedanan ei. es como la carrera que estamos corriendo. Ta manera e karera ku nos ta koriendo. No es, ni- no es semejante ni a la carrera que estamos corriendo. No ta meskos ku e karera ku nos ta koriendo. Yo recibía, yo recibía golpe por nada. Mi tabata haña gòlpi por nada. Muchas veces tenía que, que tomar con, con el, el líquido, tenía que tomarlo con, con un sorbete, con un, un calimete, Hopi bia mi mester a bebe dor di pèip. con los golpes que me daban en la boca. Dor di e slanan ku mi ta haña na mi boka. Y no podía abrirla ni siquiera. I mi no por a ni habrié. Me tomaba un té caliente cuando terminaba Mi ta bebe te kayente ora ku mi kaba. para quemarme la boca. Pa mi por a kima mi boka. Porque era insoportable aquello. Paso e tabata insoportabel. Pero aquí en esta carrera Pero akinan den e kareda aki. es por un título. Ta pa un título. Es por un Pa título. un título. La eternidad Eternidat. que estamos corriendo. Nos ta koriendo. Nosotros estamos corriendo por un Nos ta título. koriendo pa un título. Tenemos que seguir con nuestra vista puesta en el Señor. Nos mester sigui ku nos bista poné riba Señor. Gloria a Dios, bendito y alabado sea Alabanza tu nombre. Jesús. Tuyas son las gloria y la honra. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito y alabado. Sigue alabando a Dios, mi hermano. Que no cesen las alabanzas. Sigui alabá Dios, no laga alabansa lamba. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Maravioso Yo Dios. quiero leer en Mateo 14 Mi ke lesa den Mateo 14 y con esto voy a terminar. I ku esaki mi ta terminá. Mateo 14, 17, Mateo, 17, 18 y 19, creo. Mateo 14, versíkulo 17, 18 i 19. 18. 19. Dicen así. Ta bisa asina. Y ellos dijeron, no tenemos aquí sino cinco panes y dos peces. Ma nan, ma nan a bis'é, tin sinku pan i dos piská so, so nos tin. Y Jesús le dijo, Hesus a bisa nan, tráemelo acá. Trese nan akinan pa mi. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Eso es cuando tú tienes la vista puesta en el Señor. Esei ta ora bo tin bo bista poné riba El Señor te dice, tráeme tu problema, tráeme todo aquí. Señor ta Ven. bisa bo, trese bo problema, trese tur pa mi. Deposítalo aquí delante de mí. Deposit'é akinan mi dilanti. Gloria a Dios. Entonces mandó a la gente recotarse sobre la hierba I despues di a manda e multitut sinta abou riba yerba. y tomando los cinco panes y los dos peces El a kohe e sinku pannan i e dos piskánan. y levantando los ojos al cielo, dijo, I mirando ariba na shelu, el a bendishoná nan. y dijo, y partió y Dios, gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Amén. Y partió y dio los panes a los discípulos. I el a kibra e pannan i a duna nan na e disipelnan. Y los discípulos a la multitud. I e disipelnan a duna e Voy multitutnan. a seguir leyendo hasta el 21. Amén. Y comieron todo y se saciaron. I nan tur a kome keda barika yen. Y recogieron lo que sobró, lo que sobró de los panes, de los pedazos, 12 cetas llenas. I nan a rekohé loke a sobra di e pida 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 pidanan, 12 makutu yen. Y los que comieron fueron como 5.000 hombres, sin contar las mujeres y los niños. I esnan ku a kome tabata komo 5.000 hende hòmber, sin konta hende muhé i mucha. Gloria a Dios, bendito y alabado Aleluya. sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Gloria na Dios. Te leí este versículo de último M'a lesa e versíkulo aki último. para que tú veas lo que los discípulos vieron Pa bo mira loke disipelnan antes de la tempestad. promé ku e mal tempu. Vieron la mano del Señor obrando. Nan a mira e man di Señor ta obra. Vieron cómo el Señor multiplicó los panes y los peces. Nan a mira kon Señor a multipliká e pan i piskánan. Y cuando estaban en el medio de la mar, I ora ku nan ta meimei di laman, que llegó la tempestad, ku e mal tempu a yega, entonces estaban clamando. nan tabata klamando. Pero si yo te dije que pusiera la vista puesta en mí. Pero si m'a bisa bo pone bo wowo riba mi. Yo te dije que mirara en Cristo. M'a bisa bo mira Cristo. Él tuvo que ir a socorrerlo. E mester a bai sokoré Él tuvo que llegar hasta allí. E mester a yega te einan. Él se dio cuenta de lo que estaba pasando. El a ripará lokual ta pasando. Dijo, yo no puedo quedarme aquí en este lugar. El a bisa, mi no por keda aki na e lugá Yo tengo aki. que ir donde ellos están. Mi tin ku bai kaminda nan ta. Para que ellos puedan seguir con la vista puesta en mí. Pa nan por keda ku nan mirada Y riba mi. llegó hasta allí, El a yega te einan. caminando sobre el mar, Kanando riba laman. sobre el agua. Riba laman. No hay nada difícil para el No Señor. tin nada difísil pa Señor. En tu tiempo más difícil, Den bo tempu mas no te difísil. desvíes. No desviá. Sigue con tu pie firme en el camino de Dios. Sigui ku bo pia firme den kaminda di Dios. Porque nada más no son bendiciones que hay. Pasobra ta bendishonnan so tin. Llegan la, la, la tempestades. Mal tempu ta bini. Por eso te dije, ¿en quién tú tienes la vista puesta? P'esei mi a puntra riba ken bo tin bo wowo poné. Tú nada más mira las bendiciones de Dios. Solamente bo ta mira bendishonnan di Dios. No, también espera. No. Porque tenemos una nube de testigos a nuestro alrededor. Pasobra nos tin un nubia di testigu Y riba aparte Señor. de esa nube de testigos, I aparte di e nubia di testigu, estamos luchando con, con demonios, nos ta luchando ku demoñonan, con espíritu de la tiniebla, ku spiritunan di tiniebla, que son el mayor problema. ku ta e problema mas grandi. Son el mayor problema. Ta e problema mas grandi. Tus hermanos te, te- te pueden hostigar con una palabra, E palabra e rumannan por bisa bo un palabra, pero aquellos demonios no. pero e demoño no. Aquellos demonios están peleando para que tú caigas día tras día, E demoño ta bringando pa bo kai. para que tú quites la vista de Jesús. Pa bo kita bo bista fo'i Hesus. Bendito y alabado sea tu nombre. Puesto la vista en Jesús, Ku nos bista poné riba Hesus, que es el dador y consumidor de la vida. Vamos a ponernos de ku ta e pie. dador i konsumidó di fe. Ponte, ponte de pie, mis hermanos. Rumannan por lanta para. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Que nada te detenga, que nada te detenga, No mis laga hermanos. nada detené bo. No deje que nada te quite, no deje mirar tu vista. No laga nada kita bo bista. Si tú miras a la derecha o a la izquierda, Si bo wak drechi òf robes, vuelve y recógete bai bèk i lanta para. y mira de frente. I mira stret. Mira lo que tú estás buscando. Mira lokual bo ta buskando. Sigue con ese pensamiento. Sigui ku e pensamentu ei. Dile día tras día, dile Señor, yo quiero mirarte. Kada dia bisa Señor, mi ke mira bo. Yo quiero verte, Mi ke Padre. mira bo, Tata. Yo no voy a dejar que la tormenta No ta bai laga e mal tempu. ni las tentaciones Ni e tentashonnan. me desvíen de tu camino. Desviá mi for di bo kaminda. Yo voy a seguir derecho. Mi ta bai sigui stret. Yo voy a seguir derecho. Mi ta bai sigui stret. Y aunque mire a la izquierda Aunke mi wak robes. y a la derecha, Òf man drechi. endereza mi vista en ti, Señor. Pone mi bista bèk stret Levanta riba tu bo. mano ahí donde Alsa está. bo man einan kaminda bo ta. Oh Padre Santo, bendito tú eres, Señor. Tuyas son las glorias. Nadie es como tú. Toda mi vida quiero exaltar las maravillas de Gloria a Consuelo, Dios. Si quieres pasar adelante, puedes pasar libremente. Si ke pasa na altar, por pasa libremente. Ven al altar y humíllate delante del Señor. Bin na altar i humiliá bo mes dilanti Señor. Si tú crees que he desviado un poquito tu vista, Si abo ku a desviá bo bista un tiki, ven en este momento y enderezala. bin awor aki i pon'é bèk stret. Ven y dile, Señor, yo voy a seguir mirándote. Bin i bisa Señor, mi ta bai sigui mira Yo abo. voy a seguir con la vista puesta en ti. Mi ta bai sigui ku mi wowo poné riba bo. Pasa al altar. Pasa na altar. Ven al altar Bin na altar y habla con el Señor. i papia ku Señor. Gloria a Dios. Consuelo, refugio, torre de fuerza y poder, todo mi ser, lo que yo soy, nunca seré sediado. Saludá e personanan ku ta den sintonia huntu ku nos awenochi via di Facebook i tambe YouTube. Saludos pa nos pastor tambe aya na Colombia huntu ku su famia. Dios bendishoná bosnan rikamente. Nos tin saludos den sintonia e personanan aki na Boneiru. Nos rumannan aya na Kòrsou. Personas aya en Australia, Veronica Samayoa en Australia. Marta Forrester Duisburg di Surinam. Dios le bendiga ricamente. Y nuestra hermana Arelis de Polanco, Dilia de Polanco for di Santo Domingo. Dios le bendiga, hermana Dilia. Gloria al Señor. Alabanza a Jesús. Y nos tin un peticion di oracion di nos ruman Igor. E ta pidi oracion pa su mama cu el a slip. Sí, ella se resbaló. E tin, no, e ta na servicio awor aki, pero e tin dolor di lomba. Gloria a Dios. Haci oracion p'e. Bendito Dios. Gloria al Señor. Levanta tu mano ahí donde está. Alza bo man einan caminda bo ta. Recuerda que desde el otro domingo venimos hablando del poder de la oración. Corda cu for di siman pasa djadomingo nos ta papiando di e poder den oracion. El poder que tiene la oración. E poder cu oracion tin. Entonces en estos momentos vamos a declarar. N'ese momento ki nos ta bai deklará. De que ese dolor se va. Ku e dolor ta bai. Padre Santo, Padre bueno, mi alma te alaba. Tata Santo, bon Tata, mi alma ta alabá bo, Señor. Tuya son la gloria y la honra, Padre. E honra y gloria ta pa bo, Señor. En este momento, Padre mío, declaramos tu palabra, E momento ki, Tata, nos ta deklará bo palabra. Y aquel dolor, Señor. Y e dolor ei, Señor. Que tiene la hermana, la mamá de Igor, Padre. Ku e ruman, nos ruman Igor su mama tin, Señor. Se va en este momento, E ta bai awor aki, En Señor. el nombre de Jesús. Den nomber di Jesús. Se va en el nombre de Jesús. E ta bai den nomber di Jesús. Toda dolencia yo la echo fuera. Tur dolencia nos ta sak'é afó. En el nombre de Jesús de Nazaret. Den nomber di Jesús di Nazaret. Que ella salga sana de aquel lugar, Pa e Padre sali mío. sano for di e lugá ei, Sin Señor. ningún dolor, Padre. Sin ningun dolor, Tata. Y que ella pueda testificar, Y ku e Padre por Santo. testifiká, Tata Santu. Del poder de la oración, E poder Jehová. ku tin den orashon. Gracias, Señor. Danki, Señor. Porque yo sé que tú nos estás escuchando, Pasobra mi sa Padre. ku bo ta skuchando nos. Gracias, Padre. Danki, Tata. En el nombre de Jesús. Den nomber di Hesus. Amén. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Canta al Señor toda la creación. Honra y poder, majestad sea al Rey. Montes caerán y el mar rugirá al sonar de tu nombre. Canto con gozo al mirar tu poder. Por siempre yo te amaré y diré incomparables promesas te da, Señor. Aleluya. Alsa bo man, iglesia. Alsa bo man, iglesia. Glorifica Dios su nomber den e momento aki. Glorifica Señor su nomber den e momento. Adoramos Dios un rato, mi rumana. Adoramos Dios un rato. Nos Dios ta un Dios misericordioso. Nos Dios ta un Dios misericordioso. Nos Dios ta amor. Nos Dios ta amor. Nos Dios tin pasenshi. Nos Dios tin pasenshi. Yam'E danki na e momento aki pa su palabra. Dele gracias este momento por su palabra. Un biaha mas el a papia cu nos, mi rumana. Una vez más nos habló. Den e mundo aki, iglesia. En este mundo, iglesia. Tin hopi, pero hopi cosnan. Hay mucho, pero muchas cosas. Cu por kita nos bista riba nos Señor Jesucristo. Que nos puede quitar la vista de nuestro Señor Jesucristo. Pero nos tin cu tuma decision for di awor aki. Tenemos que tomar decisión desde ahora. Pa nos bisa sea loke sea. Para decir sea lo que sea. Cualkier cos cu presenta. Cualquier cosa que se presenta. Mi ta mantene mi bista. Voy a mantener mi vista. Riba Cristo Jesús. Sobre Cristo Jesús. Mi Salvador. Mi Salvador. Yam'E danki, mi ruman. Dele gracias, hermano. Abo cu ta sintonisa, yama Dios danki. Usted que está en sintonía, ya dele gracias. Danki, Padre Celestial. Gracias, Padre Celestial. Danki, mi Rey. Gracias, mi Rey. Danki, mi bon Dios. Gracias, mi buen Dios. Danki, nos Salvador. Gracias, nuestro Salvador. Danki, bo palabra, Señor. Gracias por tu palabra, Prospera Señor. bo palabra, Jehová. Prospera tu palabra, Den Jehová. cada corazon. En cada corazón. Den nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Danki, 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 Gracias, Señor. gracias, Señor. Duna Dios un aplauso fuerte, mi hermana. Dele un aplauso al Señor. Oh, santo, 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 Gloria a santo, Dios. santo. Aleluya. Gloria al Señor. Maravilloso Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. ¿Cuánto ha recibido hoy noche? ¿Cuánto han recibido? ¿Cuánto ha recibido hoy noche? ¿Cuánto han recibido? Alabanza al Señor. Manera maravillosa sale hoy noche. Como la palabra de Dios salió en esta noche. No va ni na man drechi, No va, no ve ni a la derecha. ni na man robes. Ni a la izquierda. Así manera verdad tin dos bozal nan pega así, na. Haga como si fuera tiene los Mi no dos. sana papi está bozal, pero na creol ta bozal y cosa kita. Amén, mi hermana. Gloria a Dios. Gloria a Jesús, aleluya. Pa vos seguir pa adelante, mi Para seguir hermana. hacia adelante. Amén. Nos está despedir. Gloria Tú a estás Dios. que para sintonizar hoy Gloria a noche. Dios. Amén. Gloria a Jesús. El programa. Ay, programa. Gloria al Señor. Bendito sea Dios. Tú no puedes sentar. Ora tu así, ¿no? Mis hermanos se pueden sentar un rato. Alabanza al Señor. Mi te va a pasar, hermana Wendy Margarita. Y también hermano Jeremy Margarita. Van a pasar el programa de Yaniwa. Amo, dame amigo y un gente por ocupar el lugar. Un día madunado en mi corazón, pavo por dirigir. Riba un día especial. Nunca me por olvidar cómo llegan a mi vida y para transformar mi vida di un vida de dolor.